We had light in our hands. The eureka before river blindness took hold of our sight, we had our children. Until they were kidnapped by sleeping sickness, we had our families. Until we overlooked these tropical diseases that consumed us slowly. Ce poème commence en Afrique subsaharienne, où plus d'un demi-milliard de personnes sont enchaînées par une succession enfermée de maladies tropicales négligées. Où les rêves d'enfants répandant de langues au-dessus de lignes, horizontales avec l'espoir de s'élever au-dessus de lignes, sont parachutés dans ces trains de négligence. Leurs cris sont épileptiques. Leurs corps ne peuvent pas bouger. Leurs pieds sont retenus par la lèpre, avec des espoirs coincés entre le sol et l'air. Aucune lame ne peut consoler les mères en deuil, et elles finissent par accepter par avaler leur douleur. Mais nous savons que le cycle ne se termine pas tant que nous n'agissons pas. Une mère écrit l'histoire de ses enfants même leur naissance, car elle sait qu'en Afrique le poids est lourd. L'Afrique est enceinte du fardeau, une demi-milliard de son peuple souffrant de maladies tropicales négligées. Son corps est une alarme hurlant au secours, appelant ses dirigeants à prendre de bonnes décisions, à éliminer les disparités, à prêter une oreille attentive ses cris d'aide, à donner à chacun une chance d'être et de guérir du changement, de progresser peu importe le genre, afin que ces rêves ne se terminent pas dans de gorges étouffées ni ne pourrissent dans le silence, afin que nous puissions briser les chaînes et exiger un monde sans le peur de l'éphantiasis ou de la rage, où les bébés ne naissent pas dans un système paralytique, où nous luttons non pas de manière isolée mais ensemble. We can break free into a future that is steady, sure and secure, never in submission. We would swim through this darkness, and not even our scars will stop us from trying over and over again, because we know that when we try, we pull the strands of hope closer to us.